Kutyulwe abantu abathathu kwirenki yeteksi eDelft eKapa ze eThekwini kwadutyulwa kwabulawa abantu ababini kwigaraji yamafutha. Mapolisa aseLimpopo athimbe icuba lomgunyathi elixabisa i-25 million rands. Bekubanjwe inkonzo yesikhumbuzo yowayesakuba inkokheli yeCope Musiwa Likota eBloemfontein namhlanje. Sinibulise emakhaya ukandandamba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla. Kudutyulwe kwabulawa abantu abahlanu kwiziganeko ezohlukeneyo eKapa naseThekwini namhlanje. eKapa kwirenki yeteksi eDelft kudutyulwe kwabulawa abantu abathathu nebebekhwele kwiteksi yohlobo lweQuantum sekwabulawa abantu ababini kwigaraji yaseThekwini. Intshukumo zimenci namhlanje kwisikhululo seteksi saseDelft eKapa ngethuba kudutyulwa ze kwabulawa abantu abathathu. Abakwantsasana bafumene imizimba yamadoda amabini aneminyaka engama-55 nenye eneminyaka engama-58 inamanxeba okudutyulwa. Owesithathu yena oneminyaka engama-38 usweleke kwiziko lezempilo ngethuba ifumana unyango. Kusenjalo ngecala emveni kwentsimbi yesithandathu kusasa namhlanje abenkonzo zohlangulo baphendulwe kwisiganeko sodubula eSpine Road kwisikhululo sepetrol kwindawo yaseWestville. Xa befika kwindawo yexhwayelo bafumanise kuqunquluze imizimba emibini. Oku kuza emva kokuba la madoda aswelekileyo aye adubulana nonogada. Ngokwengxelo abanogada baye balandela isithuthi sala madoda kulapho ke kuye kwakhala irhuluwa. Around 6:30 or just before 6:30 a.m. we were informed of a shooting incident at this garage where SAPS and security officials were involved. Obviously multiple units came through to assist, and we met EMRS paramedics here together with SAPS as well as security personnel. We were shown to the vehicle where one person, a passenger, had sustained fatal gunshot wounds, and he was declared deceased on the scene. Ngokwengxelo umrhanelwa wokuqala udutyulwe lahlanziselwa, owesibini kuthiwe uye wazama ukubaleka waze watsiba udonga wayokuthi fohlo phantsi wonzakala kwaye uthe wabhengezwa njengoswelekileyo, ze owesithathu ufunyenwe ephila kwisithuthi ebehamba ngaso. A passenger believed to trying to escape jumped over the wall, and it's, as you said, it's a massive distance, and obviously due to the injuries sustained from the fall, they were fatal. Ukanti kusaphandwa. Mapolisa aseLimpopo abhaqe icuba lomgunyathi elixabisa i-25 million rands eliphulo loqoqo nelibandakanya ibutho lokhetshe elibhaqe elicuba kwindawo enkulu yokugcina impahla ePolokwane. Amawaka eebhokisi zecuba lomgunyathi aye athinjwa kunye nezinye iimveliso kuquka neziselo ezinika amandla ii-energy drinks ngelasemzini. Umphathi wale ndawo yokugcina impahla ubanjiwe kwaye le ndawo ngoku phantsi kweliso elibukhali lamapolisa. Inkundla ephakamileyo eRhawutini ubekile umhla wokuxoxwa kwetyala likakatiso Molefe noTyholwa ngokuba lilungu lomkhambatho oshishina ngeziyobisi eGauteng. Eli tyala libekelwe umhla wama-26 ku-Okthobha ze kube ngumhla wesi-4 kuDisemba. OkaMolefe noogxa bakhe uFloyd Mabusela, uMusa Kekana noMichael Tau bajamelene nothotho lamatyala aquka ukupheka iyelenqe lokuzama ukubulala kwanokubulala uOpa Sifoka wayedume ngelika-DJ Sambodi, injineli yaseVereeniging uAmand Swart kwakunye noHector Buthelezi owayesaziwa ngelika-DJ Vintos. Kananjalo bakwajongene namatyala okuba nemipu neembumbulo ezingekho mthethweni. Imiqathango yebheyili kakatiso ayitshintshanga ngelixa abanye abarhanelwa atyholwa nabo beza kuqhubeka bethothoza eziseleni.
Bayavutha ngumsindo kumbindi wedolophu yaseMthatha eMpuma Koloni oosomashishini abasakhasayo nanjengoko bethiwe nka ngomdliwo we-R4,500 ngokuba nemibhalo kwiivenkile zabo nethengisa amashishini abo. Abasomashishini bathi abaxolanga kwaphela leli nyathelo lomasipala iKing Sabata Dalindyebo njengoko besephantsi koxinzelelo lwenqevu nabanyanzelisa intlawulo yokubakhusela iprotection ngelasemzini. Kumbindi wedolophu yaseMthatha osomashishini abasakhasayo balwa amadabi njengoko uninzi lwabo baye bathwa nka ngomdliwo we-R4,500 ngezityholo zokuba babeka imibhalo ethengisa amashishini abo ngaphandle kwemvume kamasipala. Lo mdliwo uza nanjengoko bephantsi koxinzelelo lonqevu abafuna ukuhlawulwa imali ye-protection fee. Umbutho wasekuhlaleni kule ngingqi urhanela unyawo lwemfene kule mbalelwano isuka kumasipala. The whole thing smacks and has got characteristics of an extortion and a protection fee ring, in the sense that those businesses who have not complied, they have been harassed, they have been phoned to say, if you don't pay by such and such a day, your shop will be closed, your shop will be vandalized. And we took it to the municipality to say, look, talk to your officials, they must wait for the processes. I'm sad to report that has fallen on deaf ears. I find this to be selective and unfair. Right. We are a legitimate business. We are registered for VAT. We have a valid shop license. We are paying taxes. We are employing people. And in this times of crisis of unemployment, poverty and all, the municipality should not create such problems so as to retard the future of business growth. Kusenjalo umasipala iKing Sabata Dalindyebo uzixekile ezi zityholo zokuba le mbalelwano yomdliwo isuka kulo masipala iyamaniswa nenyathelo elingekho semthethweni le-protection fee. People must simply abide to the regulations, and then we're not going to have any sort of problems. And at the same time, they can't keep saying that they are being extorted by the municipality when they are being fined. Because if then they are not paying the fines, they are also, it also means that they can be taken to prison for not less than 12 months. Lo masipala umile kwelokuba le midliwo iqinisekisa ucwangco nokuthotyelwa kwemithetho kamasipala kumbindi wale dolophu yaseMthatha. Abahlali besixeko saseKuruleni bayalamkela inyathelo lokutyalwa kwamajoni kwiphondo laseGauteng. Esi sixeko sithwaxwa kwanobom lolwaphulo-mthetho lokombiwa kwemigodi ngokungekho mthethweni, iziganeko zodutyulo lwabantu nokutshatyalaliswa kweziseko zophuhliso. Ukanti linyathelo likamongameli Cyril Ramaphosa eli lokuzama ukuncedisa amapolisa kwimikhwa yemigulukudu. Bavakalise ukoneliseka linyathelo lokutyalwa kwamajoni kwiilokishi zaseGauteng. Abahlala bathi indawo abahlala kuzo ngakumbi kwisixeko saseKuruleni zijike zalithafa lemigewu nolwaphulo-mthetho. Isolation enhle aka-Ede akakwenze lokho uhulumeni isikhathi sakhe sokuthi lezo zinto ngoba vele akusiza abantu bayaphela. Uhulumeni kona benze kahle mangabe letha amasotsha angasisiza amasotsha ngoba nestation njengoba sinjena nje ingakho ukuthi ubugebengu qhubeka bona ubugebengu. Kambe yimibutho eyahlukeneyo eliqhwabela izandla elinyathelo ngelithi liza kuba likhubalo. We are happy with the deployment of the soldiers in all the areas of South Africa, especially in our area, also in Ekurhuleni, because crime is one of the elements that is destroying our communities. And if you can check, people now, they can't move freely in our area because of the crime that is taking place. But with the soldiers, together with the South African police, I think people will live without any fear. We welcome Amasoja as anti-crime unit, more especially my issues amazamazama, because I don't believe ukuthi emalokishini phakathi we are going to have a challenge kangako, but outside. But at the same time, maybe it's because of when we started looking at drugs before. Drugs beswabonela from a distance, but kancane ngene lokishini. Now we're having a challenge with drugs. Maybe it is because of even these zamazamas. They are trying, they are doing things far away from us. Like the man is gone. But at the end of the day, they are coming and sitting last corner. Maybe that informs him to say we need to bring Amasoja.
Abahlali ke kambe bakwamemelela kurhulumente okokuba vale imigodi eyombiwa ngokungekho mthethweni kwesi sixeko ngelithi ikhokelela kwiziganeko zobundlobongela obusekelezwe kwisini. Lowo uyintloko yecandelo lolwaphulo-mthetho onqunyanyisiweyo uNjengele Richard Shibhiri bephekwa esophulwa ngemibuzo kwakho namhlanje phambi kwekomishoni kaJaji Madlanga. Le komishoni mbuzile ukuba wayeza kuyenza ntoni imali engange-70,000 rands awayiboleka kuKate Matlala kuba ingxelo yakhe yebhanki ibonisa ukuba wayenemali eyaneleyo yokulungisa isithuthi sonyana wakhe kwaye kwangaxeshanye wakwazi ukuzithengela igushi exabisa i-19,500 rands. On the 4th of November 2024, there's a purchase at Gucci Centon for 19,500 rands. Do you see that? Yes. And then it reflects, obviously, in your statement on the 6th of November 2024. Do you see that? Yes. Yes. And it suggests to us, at least, that you were not in desperate need of cash and you did not need to sell cattle to pay Mr. Matlala because you had enough funds in your bank accounts to even make these luxury purchases. Do you want to comment? uNjengele Shibhiri uthi uyavuma ukuba kungenzeka watsibilitye likaphungela ngokuboleka imali kuKate Matlala, kodwa nangona kunjalo uthi akazisoli ngesigqibo sakhe sokuboleka imali kulo kaMatlala kuba ngelo xesha kwakungekho matyala wayejongene nawo uMatlala. The worst thing which I am taking home now is the one that I agreed to say I decided to take a loan from a seriously implicated person. So that is the only thing I'm taking home. My decisions... So by taking home, you're saying you accept that part, I accept that point, even though I take this serious implication with a pinch, because nobody was charged or any police brought charges against anybody. It was just allegations. But I take that home. But I'm not sorry for my decision. I took a decision as a man who was thinking that in that particular way that time. Usapho, amaqabane kunye neenkokheli zopolitiko zikhumbule owayesakuba inkokheli yombutho iCope Musiwalikota njengomntu ebelwela inkululeko kwaye ngoyiki ngokoyikiswa kwinkonzo yakhe yesikhumbuzo nebibanjelwe eBloemfontein kwiphondo laseFreystata. Inkonzo yesikhumbuzo yesibini yeqala lezopolitiko elingasekhoyo uMusiwalikota ibibanjelwe kwiholo lesixeko saseBloemfontein namhlanje, nalapho izihlobo, usapho kunye namatshantliziyo eli bebesabelana ngeqonga bengqina ngomntu abamchaze njengeqala lomzabalazo belichasene nocalucalulo nengcindezelo yabantu abamnyama. Intombi yakhe iTulikota wancama ixesha nosapho lwakhe ukuze alwe idabi lenkululeko yelizwe loMzantsi Afrika. Through his life, he reminded us that leadership is not about position or power, but it's about the sacrifice and standing for what is right, even when it is difficult. He carried the struggles of the people in his heart, yet he always carried his family in that same heart. uSmarts Ngonyama nongomnye wabaseki beCope uchaze uLikota njengomntu wayefuna ukubona abantu abamnyama kweli befumana inkululeko. The birth of Cope was not an easy decision for many of us. It required courage, reflection, and at times the willingness to leave the comfort of familiar political affiliations to defend the principles we believed were essential for our democracy. Ngo-1974 uLikota wabanjwa emva kokuba wathi waququzelela iindibano zenkululeko nezazixhasa eMozambique. One of the things that kept us alive in prison for many, many years, with Madiba spending, you know the amount of years, almost 30. To stay alive
and to be together with other comrades and to remain strong. Humor, the lungs, the heart, the body, because we exercise our muscles of humor. Our responsibility is simpler. Our responsibility is to carry forward the values he embodied, to build the South Africa he believed in, to restore integrity to public life. uLikota uza kubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngomgqibelo eBloemfontein nalapho eza kunika umngcwabo waseburhulumenteni wesigaba sesibini. Mongameli uCyril Ramaphosa uthi ingxelo esele yenziwe kwikomishoni kaMadlanga inakupapashwa kwangoku kuba oko kungaphazamisa amangqina angekaveli kunye nabo bangekagqibi ubungqina babo. Mongameli uCyril Ramaphosa uvele phambi kwentlangano yepalamente namhlanje kuza phendula imibuzo ngemiba yesizwe ebalulekileyo. To constitute a special investigation task team reporting directly to the Commissioner. The team will institute investigations against those identified by the Commission for such investigations. Matters that require disciplinary action are currently being attended to by the relevant departments, and some are resulting in suspensions and some are resulting in immediate disciplinary processes that are now underway. The Commission's work is ongoing. In its interim report, the Commission noted that it will require further evidence from a number of people who had not yet appeared before it. Now, beyond the referrals and recommendations that I have made public, it would be unfair to witnesses whose testimony is not complete or individuals against whom the Commission has not yet made any findings to publicize the information at this stage. Furthermore, it may jeopardize investigations as well as lines of questioning of the Commission to make unconcluded avenues with regards to the investigations that could be made public. Given the short time frame in which the Commission is expected to complete its work, we will make sure, and in fact, I will make all the reports public once the Commission has submitted their final report. The Commission has been given a tight time frame within which they should produce another interim report, whereafter a final report. Now, this will be subject to any advice from the Commission itself or other considerations on whether the publication of any portions of the report may put persons who may have appeared before the Commission in danger. Now, we have already seen how a number of people who appeared before the Commission have been targeted, and some of them have been in serious danger. So the information will be made public subject to the advice and discussions with the Commission as well. Throughout this, we've been guided by the fundamental principle of transparency. Dibame kazibini ke kuwe mamqowathu khatshwa ngoncuthu ezindabeni ndiyakubulisa nawe mbukeli wami ekhaya ndikwamkele ke kudesika yam yemozulu mna ke bethuna ngegama ndinguthabile ndiyinzwakazi yabathembo mvanje ngokubanzi ke masijongene nantsi imozulu mbukele ekhaya siyesiphawulweni kaloku ke umfanekiso wokuqala ogangatha ngokubanzi ke kwiziganeko zemvula nemimoya mpela ke kuMzantsi Afrika ngokubanzi nawo apha ekhaya uyabona futhi uphawula uba noko kuyanetha kakhulu ke phantse nje wonke umntla mpuma apha ezweni impela kwindawo ezininzi ke ezizinze kakhulu kwelapho
ephondo lapha ko-Free State impela futhi ke kwindawo ezikumbindi ubuphawu ko-Welcome nase-Ficksburg kwasekuseni futhi sezoziganeko zentshizane bevuswa ngamaqondo okutshisa phansi phaya ngo-9 kanti ke ibuye bengu-15 phaya eWelcome. Ngokubanzi ke masijongeni kaloku amaqondo wakho okutshisa ke mbukeli wami aphansi ke naphezulu sivule ke ephondo lokuqala neliphalo nephondweni ke lasempuma koloni ngamandla ke mbukeli kwindawo ezininzi ezithanda ukuchopha zibe phezulu napha kwela phondo ko-Alvan napha kwimpuma futhi eMthatha nazo zonke nje ezangingqi ezikufuphi ngamafu nje angephaya namaqondo wabo okutshisa phansi ka-11 degrees kanti ke nansi imozulu futhi kwela phondo laphaya eFree State impela ke mzontsundu pha kwindawo ezizinze kwakhona kumbindi senditshilo kakhulu uba noko kusibekele kakhulu phaya ko-Bloemfontein nje yonke la ntsasa napha ko-Sasolburg kumantla olaphondo ngenxa amaqondo okutshisa phansi ka-10 degrees kanti ke benjenje futhi kwela phondo laphaya entshona koloni ngamandla ke kwindawo zonke nje ezikufutshane nonqami pha ko-Vryheid kwasekuseni futhi nasevostile ko-21 degrees ekuseni kanti kwa-George futhi kusibekele mpela kakhulu yonke nje intsasa yangomso kanti ke benjenje ephondweni laphaya eNorthern Cape ngamandla mbukelo mekhaya futhi ko-Kuruman noKimberley pha kwimpuma namandla welaphondo futhi qaba ngamafu mpela phaya ekuseni bevuswa ngamaqondo okutshisa phansi ka-16 degrees kanti ke futhi imozulu yenjenje kwiphondo laphaya eNorthwest mpela kwindawo ezininzi nesizinze kumbindi nentshona elaphondo phaka lokho ko-Vryburg kwasekuseni ngomso kwimpuma phaya eKlerksdorp ungathi nje kunethe yonke la ntsasa yangomso kanti ke kukubanzi baphila kanje ephondweni laseGauteng apho sikhoyo thina ngawo lo mzuzu mpela ke futhi mbukelo wami ke kumazantsi oGermiston Carletonville napha ko-Vereeniging ekuseni futhi zibikiwe ngokuqatha ezo ziganeko zentshizane ngenxa ka-11 degrees mbukele ekhaya nyuke nam ngokubanzi sijonge phaya ephondweni laphaya eLimpopo ngamandla ke futhi umbukelo wami kwintshona namazantsi olaphondo pha koThabazimbi ekuseni futhi naseBilabila zezo ziganeko zezo ntshizane zithe xhaxhe yonke la ntsasa kanti ke nansi imozulu kwakhona ephondweni laphaya empumalanga ngamandla ke futhi ke kumantla welaphondo ko-Middleburg napha xa unyuka futhi kombombele esikhukhuza futhi zezo ntshizane kuyafefa nje phantse yonke intsasa yangomso vume ekhaya ndivale ndisonge imozulu phaya KwaZulu-Natal impela ke futhi kumantla welaphondo phaya koPhongolani Newcastle wasekuseni futhi napha ko-Vryheid kuyafefa nje phantse yonke la ntsasa ngenxa yokutshisa kwamaqondo okutshisa phansi ka-12 degrees mna ndikuthanda kangaka xa zishayela imiyoli kamnandi mawethu.